Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita berjumpa kembali di dalam channel Lahaji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan dakwah-dakwah Islami untuk para penonton. Di mana pun kita berada, semoga kesehatan dan keselamatan selalu menyertai kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dan jika ada yang sakit, semoga lekas diberi kesehatan dan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Dan semoga juga kita semua diberi kemudahan dalam setiap urusan kita hari ini, esok, dan seterusnya. Dan semoga mendapat keberkahan dan rezeki yang melimpah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Langsung saja bersama-sama kita menyaksikan dakwah Islami yang insya Allah penuh hikmah dari guru kita, Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Beliau adalah Ketua PCNU Kabupaten Sidrap. Tapi sebelumnya, saya menghimbau untuk kepada para penonton agar kiranya selalu berselawat di dalam hati dalam menonton video ini, agar apa yang kita dapat dalam video ini insya Allah bermanfaat untuk diri kita sendiri maupun untuk orang-orang di sekitar kita, insya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dan saya himbau juga agar kiranya kita menyaksikan video ini sampai akhir, agar tidak ada kesalahpahaman dalam menimba ilmu, insya Allah. Langsung saja kita saksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam fikih, okko ilalenna fikih, napalaba ibadah sunnah digandengkan sibawa ibadah fardu. Jadi wedding sunnah sibawa sunnah boleh. Sunnah dengan sunnah. Bangsanana sempajang sunnah jenne sibawa sempajang sunnah tahiyatul masjid. Wedding digabungkan niatnya. Cicami jama, dua rakami, na dua-duanya. Iya ko puasa sunnah dengan puasa fardu, engka tau panrita membolehkan. Makkeda wedding naniakangi puasa qada sekaligus puasa sunnah Syawal. Nasaba engka pahami berpuasa 6 hari, narekko engka tau mappuasa, yang penting enneng essona mappuasa ko uleng Syawal, itu sudah masuk puasa Syawal. Nah, makkiro. Jadi sehingga ulama kita, beberapa dua tellu tau panrita palabai. Iyami ko meloki malai yang banyak pahalanya, megai appalanna, selesaikangi jolo puasa qadata, kemudian puasa Syawal 6 hari. Ya puasa Syawal sitongenna weddingi kerjakan Senin Kamis. Lai sekaligus siniakangi puasa sunnah hari Senin dan puasa sunnah hari Kamis. Nasaba de tona berturut-turut tu. Padilana seakan-akan berpuasa 1 tahun lamanya. Apa sitongenna ka hitunganna makkomi. 30 hari mappuasaki di bulan Ramadan, dikali 10 berarti 300. Apa tasiddi tu ibadah nakali 10 Puang Allah Ta'ala. Makkedai, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Jadi nigi-nigi tau pigau ciddi deceng, iwala iyatu ciddi deceng mancaji 10. Makanya ero puasa Ramalangnge 30 e dikali 10 mancaji 300. Iyaro ennengnge essona di bulan Syawal ikali 10 berarti 60. Nah, iyanatu ampai 360 hari nilainya puasa Ramadan plus puasa Syawal. Na iya lalenna tassitaungnge 360 esso. Nah, iyanatu ampai makkeda Nabitta seakan-akan berpuasa 1 tahun penuh. Jadi itu makkomiro sitongenna perhitunganna. Makanya iya puasae makanya dikerjakan walaupun hanya sunnah. Yang kedua, sempajang sunnah. Sholat sunnah utaka itu juga di bulan Syawal. Iya sempajang sunnah e makanja nasaba sempajang sunnah utaka istilahnya sempajang sunnah pembebas. Iya ko engka tau engka inrenna dan ingin melunasi tahun itu, insya Allah leipagenneka dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Itu Nabi bersumpah itu. Yang kedua, iya ko nakennaki lasa, lasa lino, istilahnya penyakit dunia, engka pabburana. Ada-ada saja sehingga penyakit itu bisa disembuhkan. Kemudian yang ketiga, sempajang sunnah utama, sempajang sunnah passompe. Iya ko engka tau melo lao sompe, massappa-sappa dalle, suruh jama iya sempajangnge. Karena Rasulullah mengatakan pasti berhasil di rantauannya. Jadi iya ko engka wijatta, keluargata melo lao sompe, tasuro jama iya sempajangnge supaya berhasil di perantauan. Tau melo lao massappa-sappa dalle. Kemudian yang keempat, salat ini sitongenna juga adalah salat hikmah. Magi niaseng salat hikmah, nasaba iya sempajang sunnah utakaewe, weddingngi ko engka tau melo mancaji paccarama, tasuro jamai. Iya ko engka ana'ta massikola pesantren, tasuro jamai. Cuma ini salat tidak boleh diwakilkan, mesti alena jamai. Iya sempajangnge arua rakanna. Saya sering menggabungkan, iya ko essoi ujamai, lau kerjakan di waktu duha, sekaligus uniakangngi sempajang sunnah duha. Cuma penguppuna bacaan surah sesudah suratul Fatihah itu surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Akka 15 ibaca dalam satu rakaat. Jadi, akka 15 ibaca Qul Huwallahu sirakangnge. Dan itu dilakukan sampai delapan rakaat. Tadduang rakacci dibere selleng, wedding, itu yang paling afdal. Tapi iya ko tullei, wedding to patang rakacci dibere selleng, empat rakaat satu salam. Tapi iya ko meki agak mudah, ringan, lebih baik dua rakaat satu salam. Nah, sebab itu juga paling afdal. Makanya takerjakan iyaro sebagai fadilahnya luar biasa. Iya tomi ko Sawal i. Iya nalaba na uleng Sawal tidak boleh dilakukan. Jadi, iyana tama na bulan berikutnya de'na, hanya di bulan Syawal. Jadi, fadilahnya itu. Kemudian, engka lalo tau panrita makkeda, salat ini akan diberikan kendaraan. Jaji, iya matu ko esso ri monri, okko ilalenna suruga, engka kendaraan natarongengngi Nabitta. Setiap satu sujudnya itu satu kendaraan di surga. Itu ampai engka tau panrita makkeda, iya ko de'na mampu tauwe makkaroba, tidak mampu berkurban, memang hendaknya salat ini dia lakukan. Magai nasaba barakka'na kelak di surga itu ada kendaraan yang disiapkan untuknya. Itu barakka. Kemudian dia juga pembebas dosa. Jadi mega ladde tu appalanna. Iya ko penjelasanna alena gurutta Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kitab Al-Ghunyah itu merinci. Sitongenna sempajangnge sempajang luar biasa. Cuma jarang orang kerjakan, makurang mopa tau jamai. Nasaba iyami mega puasa sunnah Syawal. Padahal ini sangat utama. Iyami ko pura ijama arua rakanna, selesai delapan rakaat, engka tasabbena. Ada tasbihnya. Jadi kita baca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, itu 70 kali. Akka 70. Nappa ibaca salawa akka 70. Jadi salawatnya itu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi itu yang dibaca juga 70 kali, akka 70 toh. Jangan lebih dan jangan kurang. Jadi iyamiro tasbihnya dengan salawat delapan rakaat. Jadi silakan, ya ko de tulle jamai esso-esso, namo cicami siminggu. Ya ko de tulle satu kali satu minggu, walaupun hanya sekali dalam bulan Syawal. Yang penting pura tajama cicang, insya Allah engka barakka'na. Saya kerjakan salat ini sudah 18 tahun lamanya, 18 tahun. Saya hitung-hitung itu sejak diajar sama gurutta, 18 tahun. Dan memang itu luar biasa manfaatnya, sampai pengobatan luar biasa, Pak. Jadi itu penting nasaba iya je ro Puang Allah Ta'ala narampe Nabitta makkeda, engka tu dua tellu pabbura napaturungengngi Puang Allah Ta'ala. Jadi engka tu dua tellu obat, memang obat, termasuk air laut, wae tasi, pabbura itu. Ya ko engka tau nakenna saraf terjepit atau ada masalah di sarafnya, tasuroi lao dio ko tasi'e. Aga kelebihanna tasi'e? Sebenarnya itu tasi'e, Pak Bu, air laut itu oksigennya itu 70 persen. Untuk okko darat e, 30 mitu. 70 tu persen oksigen di laut, kemudian 30 di darat. Yang kedua, iya tu tasi'e oksigennya itu murni, tidak ada polusi. Nah, ya ko ki darat e mega. Makanya Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan sebenarnya air laut itu adalah obat. Makanya Baharuddin Lopa almarhum itu pernah menyampaikan, saya pernah baca di satu artikel, makkeda setiap subuh Jumat pasti mandi di laut. Saya kemarin ketemu dengan Bapak Haji Insinyur Aksa Mahmud di Pantai Bosowa. Beliau itu mampu berenang 1 kilometer, padahal umurnya sudah 67 tahun. Jarang engka tau mulle nange ko tasi'e dengan umur 67 tahun itu 1 kilometer. Berenang tanpa alat. Jadi memang beliau itu mengakui sekali bahwa air laut itu luar biasa. Cuma memang narekko engka tau malasa, biasana ko miyala pabbura termasuk obat jin, iya ko wae tasi, to curu nappai baca suratul Fatihah. Jadi ko noki, curuki, nappai baca suratul Fatihah. Kemudian muncul, kemudian menyelam kembali, nappai baca ayat kursi. Itu untuk mengeluarkan jin dalam tubuh. Nah, itu. Jadi cara mengeluarkan jin dalam tubuh itu begitu. Ya miko meki malai pabbura, dio bawanni. Tapi air laut, air laut. Pa engka toto ko tasi'e, sigaru wae laloe. Sigaru wae air tawar, cari yang air laut supaya kita mandi di laut. Itu paling bagus. Sebab itu sitongenna wae pajjewe memang luar biasa, garam. Sebab namotu iya tu tau maddarem-maddaremengngi limanna sebenarnya direndam dengan air garam hangat. Itu bisa menghilangkan itu keram tangan. Yang baru bergabung di video ini, selamat bergabung. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan bagikan video ini ke media sosial Anda agar apa yang ada dalam video ini juga bermanfaat bagi orang-orang di sekitar kita. Di air garam itu luar biasa. Jadi, memang pajjewe, passidekkana Nabi Ibrahim, selain menjadi obat, juga berfadilah. Pa iya tu te ko manre mui pajje nappa manre nanre, tellu tu. Macca, de nakennai lasa pole ko anrewe, tidak kena keracunan makanan, kemudian tidak lemah syahwat. Nah, iyatu ampai disunnahkan ko to melo manre, to manre jo pajje halusu cedde. Puraki manre, to manre si pajje cedde. Kegunaannya tiga, macca tauwe, cerdas. Karena itu doanya Nabi Ibrahim. Nah, nigi-nigi tau manre passidekkaku sebelum memakan makanannya, saya doakan semoga Allah menganugerahkan kecerdasan. Ye ko engka anakta ko meloki ko maccai, tasuroi manre pajje cedde, nappa manre. Rutinkan itu. Makanya tu ko malaki pajje halusu, nitaro ko bakie, ko mappalena nanreki. Jadi ko pura mabbissa lima, ipacuru lima koro pajje cedde, nappa yanre. Kemudian makan nasi. Itu luar biasa manfaatnya. De to tu nakenna ite keracunan makanan. Kemudian tidak lemah syahwat. Nah, itu. Jadi, itu padilana. Jadi, matanre tu gunana. Cuma kadang kita tidak manfaatkan. Termasuk air Zamzam itu obat, pabbura. Wae bosie, pabbura to. Tapi air hujan di bulan Naisan. Mulleng kena Fatima biasa uleng eppa. Pas Ramadan to. Nah, iya tu ko uleng eppa i pasti bosi. Nah, itu air obat. Ya, pabbura ladde. Makkeda Nabitta, ya ko engka tau mandul, orang tidak punya keturunan, mandul i, ko idi makkedaki tau manang. Tasuroi minung iyaro wae bosiero, air Al-Quran di bulan Naisan yang sudah didoakan. Makkeda Nabitta dia bisa punya keturunan. Itu luar biasanya. Tapi uleng eppami, kalaba ni. Pas Ramadan kemarin, saya di Wamena itu, di Irian, itu mendoakan air hujan mungkin sekitar 70 liter. Paripante loppoi nappa saya doakan itu. Karena lama, baca suratul Fatihah 70 kali, ayat kursi 70 kali, Al-Ikhlas 70 kali, Al-Falaq 70 kali, An-Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali. Jadi, ke-70. Saya baca itu mulai jam 1 malam, itu sampai menjelang imsak baru selesai. Jadi, tapi cicami udoangi na yamaneng, karena harus dikeraskan suara supaya terdengar ke air. Tapi ya ko purai tadoangi, namo itaro 10 tau de to namasolang. Itu wae. Itu yang disebut dengan air Al-Quran. Pabbura. Itu air Al-Quran. Makkeda Nabitta, jika engkau berobat, narekko pake ko wae Akorang mabbura, namo de namupake dottoro. Tu manfaatnya. Iko engka lasatta de nissengi dottoro e makkeda aga, de nisseng buraiwi, pakaikan air Al-Quran. Itu air hujan, tapi harus diminum selama 7 hari. Kanja'na iyaro wae Korangnge, nasaba dia juga menghapus Naleggai lasae melo ekkennaki selama 1 tahun ke depan. Jadi tania tau malasa bang minungi, tau madisingnge. Itu. Jadi tau madisingnge suro minungi supaya de nakennai lasa gangka sitaung mangoloe. Itu fadilahnya. Tapi harus diminum 7 hari. Setiap pagi, ele, pura massempajang subuh inunni. Kemudian malam satu kali. Namo tassiteggo minum. Saya selalu bikin begitu, Pak. Jadi, engka wakkibua ko iya. Jadi, itu manfaatnya luar biasa. Ya, ko engka tau engka lasanna, pakai itu. Jadi, itu obat. Air Zamzam juga obat. Air hujan obat. Kemudian, iya kue kadangae, Pak Burato. Ini yang air di langit-langit, itu obat. Dan itu sudah diteliti. Jadi, makanya, iyanaro pabbura napaturungangngi Puang Allah Ta'ala. Engka to pabbura sebenarnya melalui sholat, melalui sempajang. Pabbura, istilahnya pabbura menghindar, tolak bala. Kega sempajang sunna subuh. Iyako yalai panguppu Alam Nasrah rakaat pertama, nappa Alam Tara Kaifa rakaat kedua, de nakennai peddi lekka iyatu te siba peddi uttu. Itu fadilahnya. Ko iyatu panguppuna, tapi sempajang sunna subuh. Jadi sesudah azan subuh, Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Insya Allah de nakennai peddi lekka iyatu. Siba peddi uttu, maderri tu engka tau kepada na takkanci ko, takkanci ko lekkana. Suro moi baca iyatu ko massempajang sunna subuh. Insya Allah hilang itu. Itu obatnya. Ada beberapa jamaah saya itu yang mengakui itu. Ini sebenarnya pernah diceramahkan oleh gurutta Kiai Malik Belawa, almarhum almaghfurlah. Beliau adalah waliullah dan banyak tahu ilmu-ilmu hikmah. Dan penting usampaikangi, makkeda itu fadilahnya. Bahkan engka jamaah pole Bone, saya punya jamaah itu di Bone, napodangnga. Makkeda biasa udapi gurutta Malik, Kiai Malik Belawa, maccarama ko masigie. Iya to tu naseng napodangnga, Ustaz. Alhamdulillah naseng makkokkoe, 60na lebbi taung umuruku de nengka nakennaka peddi lekka siba peddi uttu. Jadi gurutta naseng Malik Belawa biasa rampei okko masigie. Memang itu ada di dalam beberapa penjelasan ulama di kitab. Jadi makanya kamu tu pabbura, pabbura peddi lekka siba pabbura peddi uttu. Pak, iya tu mega tau nakenna iya tu matu. Kemudian stroke banyak juga. Nah, iya ko iya tu stroke e termasuk rihil ahmar. Iyanatu ampai de nawedding sanre tau ko daung pintue, aja tasessai pakeatta tapabbenni saliweng bola, kemudian aja tabbuka jendela ko pura assara, jangan membiarkan makanan berserakan, aja tallulukangi waju ipakewe, jangan makan dalam keadaan junub kecuali dalam keadaan engka jenne. Sebab itu menolak rezeki. Jadi sekaligus mendatangkan penyakit. Larangan-larangan itu, itu Imam Zarnuji itu menulis dalam kitab Ta'lim Muta'allim itu di halaman 14 sampai 16. Itu Imam Zarnuji. Jadi memang maega tu aga-aga ko agama sitongenna, iyaro tomatoatta riolo makkedami pemmali. To, makkedami pemmali. Cuma iyaro idi ko makkedaki pemmali, makkedaki bid'ah, padahal keliru. Pemmali itu sebenarnya dena madosa te ko napigaui. Cuma engkami dampak negatifna. Engka jana narekko najamai. Makanya makkedai pemmali, bettuangenni iyatu gagae masalah ko mupigaui, tapi demu madosa ko mujamai. Makkiro. Iya ko sanreki okko daung pintue, de ta madosa, tapi natolak dalle'e. Kan makkiro. Iya ko yallulukangi wajuju ipakewe, de to madosa, iya miatu ko wajujunna ta yallulukang na macai. Iya ko wajujutta mo de, cuma dampaknya itu menghalangi rezeki. Natolak dalle. Makitu. Na makapoi ka tau pake ro, dasterna nallulukang cangkiri. Biasa HP nallulukang okko wajujunna, kacamata, nalabammi nallulukang. Itu sering. Padahal itu menolak rezeki. Jadi, makitu. Makanya, iyaro agamata, dari katia makkeda Pak Bu, iyaro pakkamasena Puang Allah Ta'ala luar biasa. Luar biasa. Nasaba mappammulai sempajang, puasa, puasae pabbura memenni. Pabbura memenni tu lase. Makanya aga senna puasae, saumu tasihhu to, appuasako sarekkoammengngi namadisikko. Iyatu ampai ko engka tau melo yoperasi, isuro mappuasa. Disuruh puasa, itu manfaatnya luar biasa. Iyatu ampai de tu gaga-gaga de nappuasa, cokie lagi ko malasai mappuasa, manu'e ko mangerrengngi mappuasa tu. Kapang engka manu mangerreng na toli manre, masalah tellona matu tu. Karena dia menjaga suhu dengan puasa. Iyatu ulae 40 hari sampai 70 hari tidak makan, tidak minum, nappa malollo lega iyatu balu olina. Nah, makitu. Jadi cokie ko malasai mapuasa tu supaya maga napa? Bisa menstabilkan dirinya. Jaji iyatu puasa sitongenna pappadising, cuma mega mi tau salah paham nasai. To malasa mi asa diko to mappuasa. Itu kan jadi masalah. Nasaba itu barakka'na puasa itu luar biasa. Nasaba iya jero wattangnge ka tuli natamai anre macarepa sigaru-garu. Iyanatu ampai sitongenna agamata nasuroki mabbismillah. Bismillah ko to melo manre, pabbura to iyatu. Bahkan ada ulama yang menganjurkan membaca salawat. Pire sellengi. Saya kemarin dapat ijazah salawat penyakit. Poloko gurutta Doktor Hamzah yang ketua Ikatan Alumni Timur Tengah dari, karena saya sama-sama di Wamena. Saya sempat tanya itu tentang salawat. Ini ternyata didapatkan dari gurutta profesor yang di Makassar kemarin itu, saya lupa namanya. Itu jadi kongka gaga mianre, termasuk kongka mitau tau manre daging, mitau ko nakennai asam urat atau kolesterol, manre bembe mitau nasaba mitau nakenna tekanan, kuncinya cuma satu. Bacangngi salawa iyaro daging. Ko ipabbicara ogi akkeda bani, salawaki, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian, ala man nuri, khuliqa man nurihi hadzal lahm. Itu yang dibaca. Jadi, ibacangngi salawa, makkeda, "Ulukki nuru Muhammad ipancaji." Iyanatu nengka istilahnya biasa pattasawufu ko memmanre nasa de, alai pabbura. Niakangngi malai pabbura. Yo pui di makkeda bami, pekku yala pabbura napalasai. Nah, itu, karena itu salawatnya ada. Jadi, itu dibacakan salawat. Iya manenna, iya ko engka tau alergi udang, manre urang na alergi, suroi manre iyatu urangnge bacangngi salawat. Paja tu. Itu. Tapi mesti iyaro nanre alergi ro, istilahnya aga nonri alergi. Iya ko cumi, alergi cumi, suroi manre, bacangngi salawat iyatu. Iya ko ipabbicarogi makkoe, nasaba polokko ko nuru Muhammad ipancaji. Kan makkiro. Kan tidak ada, segala sesuatu yang ada di bumi ini dari nurnya Rasulullah. Dena mungkin nasolangi ko polokko nurna Nabitta. Ah, demi ni pasiruntu iyaro, makanya doakan. Kiringangi salawat iyaro. Jadi, kiringangi salawat, makkeda polokko ripancaji. Iya nengka anakta alergi, alergi udang, alergi cumi-cumi, alergi bale, tasuro bani manrei. Nappa nabacangi ero. Bacangi ero, nappa tasuro manre. Insya Allah paja itu. Itu salawat tentang salawat Nuru Muhammad, polokko anu yanrewe. Insya Allah de nakasolang itu. Jadi itu napake. Makanya orang-orang istilahnya imang-imang riolo itu, tomatoatta riolo, iyami tu naniakangi, makkedami tu niakangi malai pabbura, tapi de napaggurui. De napagguruki, makkeda bami, anre, niakangi malai pabbura, tapi de napodangi. Alena de namalasa, idi na mapeddi cekkong. Magi nasaba makkeda bami niakangi malai pabbura, padahal dia tidak mengajarkan pekko carana. Caranya itu bacakan salawat, nappa podakkeda polokko ko nuru Muhammad ipancaji. Kemudian makan. Napabbasa Arab mi te ko maneng pa de nipahang. Ya ko iya sederhana pakai bahasa Bugis. Yang penting salawatna aja tapabbasa Ogi. Tabaca salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Itu salawat luar biasa, Pak. Nappa ni iya tu ibadah salawat e manessa lettu. Namo puji istilahnya namo riya tauwe baca tetap lettu. Tetap lettu. Kemudian yang kedua istighfar, itu pasti sampai. Sebab istighfar langsung lokko Puang Allah Ta'ala. Iya salawa'e Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko meloki makkibua pakkasiwiang yang jelas sampai, salawat dengan istighfar. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan bagikan video ini ke media sosial Anda agar apa yang ada dalam video ini juga bermanfaat bagi orang-orang di sekitar kita. Ada ulama menambah satu, sedekah. Pak, itu passidekka, Pak, namo tau kapujiang massidekka tetap tong engka nalolongeng. Engka mi tau de nalolongeng appalang, tapi dia mendapatkan pujian di dunia. Terutama paccale e to. Ko memang caji cale na mabbere dui, de tu gaga tau mabessa, Pak, icecca ko tau e, ipuji maneng tu. Iya nengka tau mabessa wai. Namo tau sekke ipuji tu tau mabessa. Gitu. Apa iya ko masekke itu te, namo tau sekke cecca toi pada-pada masekke. Onro jana iya tu masekke. Pa iya ko to masekke, namo tau sekke na lagi cecca tau sekke. Naseng maka to sekke padahal liwe pialena. Gitu. Iya ko tau mabessa pa, namo tau sekke poji toi. Apalagi ko tau mabessa memang na. Jadi, iya tu ampai makkeda gurutta, iya ko mega jamu pigau, ciddi ba pattutu'na, tania sempajang, okokui masyarakae, ciddi ba pattutu'na aga, pegaiwi passidakkamu, pasti madecekko. Kan makkiro, iya ko engka tau toli paujako, pura ko mappigau masalah ko tu kampongnge, mega dosa pura mupigau, pegaiwi passidakkamu, nataddeng iya tu pangkaukeng majamu, natongko iya tu passidakkae. Apa iya nasiruntu te makkeda wengka itu yanu, tabessa pa tu kasi, padahal tau maja sipa ro biasa. Tapi iya mani ro ningerra mabessana, makkotiha. Jadi iyana tu ampai makkeda gurutta, iya nengka tau melo isenga madeceng, na pura makkibua dosa maraja, pegai bani passidakkamu, narampe madeceng no tauwe. Natutu manenni iya tu anu masalah itu. Tapi iya ko masekke itae, Pak. Namo passampaja ko masekke. Mapeddi isi to temmitai. Naseng kiatu tau keddi lalo. Itu jadi makua. Jadi iyana tu ampai dermawan itu adalah dekat dengan Allah, disukai oleh malaikat, disukai oleh manusia, dan dekat dari surga, jauh dari neraka. Tapi iya tau sekke'e, macecca Puang Allah Ta'ala, mabela pole ko padanna rupa tau, macawe pole naraka, mabela pole suruga. Nah, makkitu. Jadi, iya tu ampai ko mabessai te makanja ladda. Idi na je. To, tapi kega yaseng mabessa, Pak Ustaz? Maddupa-dupammo. Engka tau mabessa mabbere gaga. Engka to tau de to ga nabbereng, micawa-cawa bawang. Maderri tu engka tomatoa nasowe bessa pana'na yanu, makkeda nalekko nasedde, micawa-cawa ko to siruntu. Ah, gitu. Ina tu nakkeda Nabitta, "Tabassumuka fi akhika laka sadaqah." Micawa-cawa cabberu lokko padammu rupa tau, passidekka. Nah, itu. Jadi, iya ko to micawa-cawa te, Pak, tapi engka Nabitta makkokkoe tau magguru agama, dena naicawa ko to siduppa. Mattamussu lemani. Anggotana mani naseng anggota. Iya ko tania golonganna, de naicawa. De naicawa. Tuli mattamussu'mi, tuli serru'mi matanna mitai. Tapi iya tau makkero karena kesombongannya, de tona marigaga to sombong, aja tona to micawa. To serru to matatta mitai. Itu magai sombong kepada orang sombong, kata Nabi, itu adalah sedekah. Itu. Iya nengka tau maborro, maborro tokki lawanjona. Aja mena kalah. Itu. Makkeda magai, apa iya kui borroi sisengi paja macigau. Yo poko toli mammakko ki ai, nappani menre langgana, artinya mengurangi kesombongannya. Makkiro. Tapi bukan ihsan itu, Pak, bukan ihsan. Iya ko ihsan, iya ko anu maja ipadecengi. Tau masekke, mabessaki, ayana tiaseng ihsan. Mappedeceng. Apa iya ko mabessai te na to mabessa to, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko mabessai tauwe, masekke te na to mabessa, to makkibua deceng asenna. Iyana tu ampai ihsan e marejjing. Jarang tau jamai. Yo pui di ko engka tau masekke, nakkadami to siakkaperrangeng baranna cau. Siselle-selle moto aje la yolo. Yo poko ihsan tidak. Iya ko engka tau masekke, napojini naleng aga-aga. Pa makkeda magai, dena nataja balasan. Dena nataja pamala, yo poti di biasa nasa. Oh, engka toto na yanu talemma, bali sorongi, beje nalurangi ko melo pasae. Itu kan, tuli engka kali-kalinna makkoro, tapi de to namarigaga. Jadi, ini penting saya sampaikan. Kemudian, iya tu idi okko agamata, Pak Bu, saya sering sampaikan, usahakangi nengka amalatta berkesinambungan. Usahakan. Namo cedde'mi, saya wasiatkan sering begini, tabacai Qul Huwallahu akka 11 ko pura massempajang parellu. Ya, tapura massempajang parellu, tabacai Qul Huwallahu akka 11 sebelum meninggalkan tempat. Engka barakka'na itu. Selain untuk memperkuat iman, itu juga berkahnya dari Allah luar biasa. Itu didoakan malaikat. Namu iya miro, Pak, de tona metter Qul Huwallahu akka 11. Ya ko de tullei, tapi ulama menganjurkan 11 kali. Yang sudah mengamalkan itu dapat hikmahnya. Apa iya ko amalan makkoro, Pak, lai pannennungeng pa nappa irisseng. Wirid asenna. Tapi iya ko engka na gunana wirid e, makkedai warid. Waridun, istilahnya manfaat dari wirid. Namo je tu de namega tabaca, namo inna a'tainami mappatennang ati. Pa itu inna a'taina pappatennang ati. Ko engka tau tuli masumpa, pappeneddinna suro baca inna a'taina supaya kalbunya ditenangkan. Iya tosi ko engka tau de' namemeng madeceng, suro baca Alam Nasrah, Al-Insyirah. Ko engka gaga najama nacia berhasil, suro baca Alam Nasrah. Itu mengangkat derajat. Makanya ko engka anakta massikola, tasuro amalkangi. Suro baca kapitu Alam Nasrah ko pura massempajang assara, baca ti Alam Nasrah kapitu ko pura massempajang subuh. Insya Allah de' nancaji anak guru iya tu. Selalu menanjak karirnya. Nah, iyaro. Jadi Alam Nasrah kapitu. Tapi aja nakkeda, "Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah." De', itu satu surah. Itu surah hadiah kepada Rasulullah. Nabitta, siapa yang membacanya, maka Allah akan memberikan, mengangkat derajatnya. Jadi, ya ko mega nabaca te itu makanja. Cuma kebanyakan kita dianjurkan membaca tujuh kali. Jadi, "Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Itu dibaca tujuh kali. Tabilang, setiap selesai sholat asar, baca. Ko engka anak sikola, anakta, atau orang yang mulai karir, memulai karir, tasuro baca, insya Allah diangkat terus derajatnya oleh Allah. Jadi itu. Ni, maponco mi, surah-surah makko tu manfaat, Pak. Iya ko de' tulle iyaro, salawa'na, salawa'na, namo salawa' mi ko genna mi kasi sebbu siesso. Iya. Mo salawa' mi ko genna mi kasi sebbu. Na magampang tu sisebbu e, Pak, akka 200 mi tu siddi wettu sempajang na genna e. No? Apalagi ko de' tabilangi, ai, manyameng. Iya ko de' mo patulle makkeda, "We, malampe ladde ko salawa', Pak Ustaz." Bismillah na. Akka siaga? Yang pertama 21 kali, ko to memang tinro. Iya nengka tau, Pak, mabbismillah ka 21 natutui kanukunna, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahman." Napattungkaki kanukunna. Kanuku ajena nappa natenra ko posina kacicang, de' nakennai guna-guna tu. Ilmu hitam. De' to naganggu i jing. Yang kedua, de' nalai lempa bolana. Yang penting de' to nako wiring saloe mabbola. Iya mi ko wiring saloe mabbola, idi memang to poji. Itu. Kemudian tidak terhindar dari pencurian. De' nalai, de' nenreki panga bolana tu. Iya tu. Itu tu pattutu'na. Bismillah, akka 21. Iya tosi narekko 876. 876. Pabbukka dalle iya tu. Iya ko engka anak dara cia tarala, suroi baca iya tu. Laku iya tu. Janda cia tarala, iya tu suro bacai. Iya. Itu. Nah, itu. Ko engka gaga mei balu na cia tarala, tabacangi iyaro. Itu dalam ilmu hikmah. Akka 876. Jadi mudah dihafal itu, 876. Jadi rilaiawai hurupu e. Kan 7678 tu, jadi dibalik saja, 876. Itu. Iya ko tulle male akka sisebbu, itu yang paling bagus. 40 hari untuk hajat. Iya ko engka aga-aga maladde tapominasa, paggenna'i bismillah akka sisebbu. Iya tu gurutta Kali Sidenreng, napodangnga Pak Japar Langko, ketika saya ketemu di Makassar, makkedahe, "Nak," karena dia panggil anak ke saya, "Nak, iya tu gurutta Muing, biasa ulureng, mappammulai benteng ulurengngi lettu Sengkang. Mappammulai menre otoe na bismillah. Iya mana napaja mabbismillah, lettu mani Sengkang." Iji tuli okko otoe tuli miro, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim." Iya ko kedoi cedde, "Allahu Akbar." Pura pakanjaki tudanna, "Allahu Akbar." Mabbismillah si. Tuli nangkalinga ro Pak Japar Langko mabbismillah gurutta, tuli iya miro nabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah." Ilura ro lo maccarama, sisenna rewa pole Sengkang, iya toro nabaca matteru, macawe mani gare pesantren, natanai gurutta. Makkeda, "Akka siaga tabaca Bismillahirrahmanirrahim, Puang?" Makkedai, "Maje nangka melo ibilang, tau sekke mi tu kongka gaga napigau tuli melo bilang." Itu, iyaro gare ipodangi ko gurutta. Jadi makkeda, "Oh, ternyata dia tidak hitung." Tapi lo buka ko kitab hikmah ya, Pak, Bu, di kitab-kitab hikmah memang ternyata iya ko engka tau mulle langgengkangi bismillah, bisa dikasih karamah, keistimewaan khusus. Nah, itu keistimewaanna gurutta Kali Sidenreng luar biasa. De' nakennai wae bosi tu. Beberapa yang mengkisahkan itu. De' namarica, bosi loppo nalo lappessangi bembalae taggali-gali. De' namarica. Semmengnge na bosi, nabampa mi salengkana na anak biccu e, nappa nalariang semmengnge na anak padang kanguluangnge na bicca tak dua. Lari tama kelas e magai. Itu doanya. Iya ko yillau iyaro marajing nasaba itu hadiah. Lo sappa ko kitta e, pekko carae to lolongeng karama. Ternyata tellu. Nomoro siddi, engka muri'na mancaji ulama. Itu diberi hadiah karama. Iya ko engka guru pesantren, nengka na anak gurunna mancaji ustaz, mancaji ulama, pasti diberikan hadiah gurunya. Itu diberikan kekeramahan. Iya ko depa nancaji ustaz, itu ampai gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wettunna naturungi Lailatul Qadar, iya tu nillau. Setiap angkatan di Mangkoso, tellu tau pancajiangengnga tau panrita, Puang. Jadi ciddi angkatanna tu Mangkoso setiap tahun, tellu tau panrita jaji. Iya tu nillau gurutta memang pada saat Lailatul Qadar. Nah, iyaro nonroi gurutta turun Lailatul Qadar itu engka tehele'na itu empat. Iya ku ikarawa iyaro macekke. Iyaro pae iyami ko isaliwenna iyaro de. Jadi okkiro tuda massempajang gurutta na turun Lailatul Qadar. Itu luar biasanya beliau. Jadi iya metoro paddoangenna. Jadi makanya ulama-ulama begitu, Pak. Makanya pasangi namo maga sibuk takoloki Juppandang, leppangi okko Mangkoso siarai gurutta. Itu waliullah. Okko mitu ba yolona masigi e Mangkoso. Masigi loppo saddena kampus itu. Kadde dei Mangkoso itu. Leppangi okko masigi e, nappa lo siarai gurutta. Bacangi Fatihah, bacakan surah Al-Ikhlas. Insya Allah berkahnya itu. Para wali itu tidak wafat di sisi Allah. Apalagi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu waliullah. Itu disaksikan langsung oleh gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum. Beliau itu mengatakan, "Iyatu gurutta ipasuruna de metoni gagai. Pas upalenna okko calorina kiburu'e, usappuru ipawalungnge de gagai sana." Nabukka iyaro pasiona nagettangi de metto gagai sana. Tadde gurutta itu ko kiburu. Maka dia tema lajang, tidak. Dalam hadis itu ada memang orang yang diistimewakan oleh Allah, dijemput oleh malaikat. Termasuk tau ijempu, kega? Tau bacengi Qul Huwallahu akkasi sebbu siesso. Ada sejarahnya itu, Muawiyah namanya. Sahabat Nabi yang membaca surah Al-Ikhlas 1000 kali, lai jempu jasadna ko kiburu. Dan diturun 70.000 malaikat mensolati. Bayangkan ko engka tau mate 70.000 malaikat no massempajangeng. Nappa yala jasadna gara-gara aga? Qul Huwallahu nabaca akkasi sebbu ko essoi, akkasi sebbu to ko wenni. Ini yang penting saya sampaikan, mudah-mudahan ada hikmahnya. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, tabarakallah. Itulah tadi dakwah Islami yang penuh hikmah yang dibawakan oleh guru kita Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Ada banyak manfaat yang bisa kita ambil di dalamnya dan ada banyak hikmah yang bisa kita petik. Semoga bermanfaat untuk kita semua, terutama untuk diri saya sendiri. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa subscribe, like, dan bagikan video ini agar orang-orang di sekitar kita juga bisa mendapatkan ilmu yang ada dalam video ini. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.